İnsan psikolojisi nasıl bozulur? Bazen hiçbir şey olmaz ama içinden bir şeyler kırılır. Sabah kalkarsın, aynaya bakarsın. Görüntün aynı ama içinde bir boşluk vardır. Adını koyamazsın. Anlatamazsın. Belki de kimse dinlemez zaten. İyiyim dersin. Ama değilsindir. İnsan psikolojisi böyle bozulur. Gürültüsüz. Yavaş. İçeriden. Küçük şeylerdir asıl yoran. Büyük olaylar değil. Küçük şeylerdir seni yiyip bitiren, bir mesajın görülüp cevaplanmaması. Kendini anlatmaya çalışırken susturulmak. Birinin sana sen de hep abartıyorsun demesi. Sürekli güçlü görünmek zorunda kalmak. Birikir. Üst üste biner. Ve bir gün taşıyamazsın.